were close to the immigrants, which were popularly known as the line system. The line system had to be effective since 1920 to 21, but the system did not work satisfactorily. However, in 1939, as per the suggestion of the Line System Committee, constituted in 1936 under the chairmanship of Mr. Hockenhull, Gov decided to constitute protected areas in the compact parts of Moses predominantly inhabited by backward communities. In the year 1945, Gov adopted a resolution for protection of tribal people and laid down guidelines that all the villages in which the percentage of tribal classes of people exceeds 50% by earmarked for constitution of belt and blocks for safeguarding the interests of the tribal and other backward classes of people living there. The Gov may adopt protective measures under ALRR 1886 only for those people who are incapable of looking after their welfare due to primitive condition and lack of education, such as welfare depends upon their having sufficient land for their maintenance. Okay, resolution number 2 ng ito po, stop illegal land patas issued to non-tribal by Gov Officer KAC according to the provision of Section 161 of Chapter 10 of the Assam Land and Revenue Regulation Law 1886. Okay, ngahang dulu ke last schedule para 10 power of district council to make regulations for the control of money lending and trading by the non-tribals. The House resolved that each and every trader must possess valid license for money lending and trading under the 6th schedule area or the jurisdiction of council as accordance to the Assam Money Lenders Amendment Bill 2022. Halos putha po la schedule para tenan ng ito pagdalo po. The District Council of the Autonomous District may make regulations for the regulation and control of money lending or trading within the district by persons other than scheduled tribe resident in the district. In particular and without prejudice to the generality of the foregoing powers, such regulations may prescribe that no one except the holder of the license issued in that behalf shall carry on the business of the money lending. Prescribe the maximum rate of interest which may be charged or be recovered by money lender. C. Provide for the maintenance of accounts by money lenders and for inspection of such accounts by officers appointed in that behalf by the district council. Prescribe that no person who is not a member of the scheduled tribes resident in the district shall carry a wholesale or retail business in any commodity except under a license issued in that behalf by the district council. The proposal of this regulatory measure will contribute significantly to the protection of economic and social interests of the indigenous communities of Caribbean. It will also ensure that economic activities within the region are conducted in a fair, equitable manner. Objective: regulates and control of money lending and trading activities carried out by non-tribal to prevent exploitation and ensures equitable economic practice. Number 2, safeguard the economic interests of the indigenous tribe by ensuring fair trade practice and preventing usurious lending practice. Number 3, non-tribals are operating businesses without the necessary permission, registration, license, and Indian citizen to visit or stay in a state that is protected under ILP system. The ILP is obligatory for
all those who reside outside the protected states. It can be issued for travel purpose solely. An ILP is issued by the state government concerned. The Inner Line Permit was established by the British government under the Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 to safeguard. The president signed the order extending ILP to Manipur, which became the fourth state where the ILP regime is applicable. Looking to the matter and present situation burning in Karbi Anglong, we believe that ILP is needed in the district of Karbi Anglong for the greater interest of the tribal population in maintaining a peaceful environment. As of now, we can see the current state of influx and increasing number of illegal migrants settling in various parts of Karbi Anglong, especially in the forest area and the government-based land, PGR, VGR, which lead to chaos and social disturbance. We look forward to the Karbi Anglong Autonomous Council to look into the matter and discuss the solution for bringing social peace and harmony in our tribal lands by enacting the laws that helps in control of influx and illegal migration in the district. It would be more effective if the council acted when the problem is still tender, or else we will face the same suffering as our neighboring state and country facing now. Long atau kan wala da tuhan pachingan tu mati ke vet pe ni tu haya put ha ke ni ko put ha ni tu mahi pe pachin ko ta tu put ha ni kalau nasi ni tu ke dam tang achipro long nada ni no pachin wai ta di pondok itu tu man pondok adin ni tu hati gaung long sini tu dak ciwai dang lo sekala dak ciwai cing sai dep pen pinangan na ju ding lo itu lo so ko tak tu sini tu ciwai aku tak relation tak tu ka we mon ati hai lo kong ki ang sinat lo ai ka sa memang ko lang ni me dak lam ka cimu ko lo nasi ka bang so ko tak ni tu thot namun kita ini people see nili tum labang so regulation isipen anding koan kacimbai por padu aputha people see longle ahin kota ahin dame nili konang kok ba han konang kok ba ke nili tum edam tang chuni August 2003 August ni phai cc bukunya kata long ID long itu langsung atau tidak kemapahan kota itu pinang jipura ini itu langsung kecilai kota itu kalau sebenarnya nang pembuka kapasitas bang itu pena jawab kapasitas lo lapian parta non kipartang lo kedamtang MP election aku setame ini tu parti mate hala BJP parti presiden Roland Hay pandami itu labang so nang letum magokmen kupap bang tura council cari lotang di nang letum labang so ang deng deng ponang ji pura ni letum simi moranda mate anu kidu kami letum pijil pondok anang letum sitabe lang tunang cingwai tum pemilo yong sini letum ahin jitu Bangladesh along labusana
situation ke theklong bang ke li tum ke chiri me tu nai ji hala da influx bang ke li tum Karbi Anglong lo na ada yang objia bang ke a chance teknik la posi nili tum bang ILP mate inland permit Karbi Anglong Karbi Anglong ke ja council kacari bang bang tingkong hang kacuri bang tu bang ILP sistem implement pen ili tum akhai Kemudian ini itu puta ponanji podi mangki puta ke council pen iolo puta ke damtang non 15 August ahut sitame council kacari abangku ade CM Karbi Anglong ahim penan tumpang daro lak ora trokebra isi ajar trokebra isi la pen acetola la tumpa la angke puta ron lo pusi kita menili tum rong ruket he gamlong ate kulo tante 5,61,000 something apota Karbi Anglong Autonomous Council pen isunya lo piet lo kualang le tum alam ke ninji lo sita me hala ili tum Karbi Anglong arat atum idupet arat atum binong adon tina bang ko dong pati pak binai ko di mang lele kasi mungkin dame Yong si 5,61,000 apota yong si adon tin kipi pacitang ko sonte nili tumahin pengki yoga mangke Karbi Anglong bang citang plu ko sontai athea population na masili tumalong ke rupela long 9 lakhs ne 10 lakhs ne 11 lakhs ne sidu halaga population mati iton ben bang pri bang koyong si hisab ruputang ke ta adon na bhai kala an na vedeti Sita me non ke nili tumatok ano kadam ke kegloma teng putang ti dati kuma tami di bu taw nang bong pele kilometer 2 kilometer jong si gam lote arju dam lote pota dulu mana me tum nang tum hem vitia pota dulu ma pu arju lote ante avi potun si ongi tante di pusa full pen lak si su se pota ke ro ko mat kuman lo ki mande arlenge the tum nang pota ke isu lo pota phaida du lo Manda potaro reda tongbi hubma mande alenge thetum det amen ke si thaptang ke onguna ka jok tonga hala 5 lakhs ana pota phai ke ni rokma kita me nili tungi po bangge dak idu ke plan bang bahang nang nelo sitame adon tin ipak hem hitia adong hem chikim humatim anaga pota ke akijo ke piet nangi po bang sinili tung bangke ke hang po sitame nona teng le putang de litung ka chiri nai ke 5,61,000 apota apa kabangke te dage amen ke Karbi Anglong pen pota pilo pu dage Bihari Bengali Marwari tum handong ke pi ki ong na ga jok tong Karbi pan ke leader ma lada ka karju nangya ke nang sot ko la si ko people si long le phelang yong si tum chirai ke kilo prodate tum alam lo non burning issue tinangan abang ke non political icari bol political party la pen opposition political party atum siksidula isu anlo VJR tame la ke isu bang bidat nai he long ri pan ke non abang ke Karbi yang si cibohong irong lo Karbi yang si ani bang meeting dulu si council aja kong bang ki pirang si lahaya bang ke alam le tumarona tempen claim lo putante puta first of all people si la substitution gitu putante bang asuna chi yok long bang asuna chi yok chok pena jok non ke chi bohong nang ke hemisi Karbi hiya kasi pinang an ajir giding lang dun lo social organization tumta hala political party tum kija tumbang chingwai bom lo pusi lang dun prong lo bon se tami nona bang ke alam le tum nang ta rat along ke chi klang apiong hala akot adur meme ong apiong pene gyan hormu bangke pene matha thiong la rada tum hata lang lo ta so si ko political party at kasi siksidul ke si political isu wan vedera ako pijar ke political isu wan vedera ipichun je pansi mat kanang kumani no chi sorsarong anibang panel discussion along PJR alam pan lagi panel discussion long da bata kinarong kinlo PJR long ki chingwai nang nilo mat a chong si dulo litum mo peli tum long lia ega long bang ki 1886 Assam Land and Revenue Land Regulation ega long dapat 60 dulo long ki litum han ki tok pi bang ki
non nageto 62 po ninyo lo pute opposition party pul pula da sita mili tun ke Karbi Anglong bai tun ke tribal po si tun ke aron mang claim nang ko aron na bang mat halang ko lasi ili tum lada Karbi Anglong autonomous council ke ili tun ke 62 aron na tel masih kicari po si non nili tum tame labangso resolution ke deng pon la plia bangke la data arona te be masih nili tum bangke deng pon lo lake nili tum lake claim unji pokali ili tum bangke council pan jupuna ko iklan lo nangi bangke rat pan kiron ke bang rat pan ke claim ji po bangsi ili tum rat tum pe hai lo mati non hai dala fi Karbi tum nangi tum han futang jogi puke ruling ko kunta ningi no nangi pe nili ta pisi ke hai lo mati non hai dala pe na fi ke nang tum nang jogi puke alam itu hanan kunu dai ili tum kado ya Karbi tum da cirab tum de jogi pusan de la tum hai ma la posa lam tum ta la puson hai dala na fi Karbi ya na pan ilmi thang akitu kila katung pan kibiko ke pankri bangke la bangke la sona bangke henguda kipo la posi nili tum pu bangke nomor si resolution na bangke je adon tin ahum tin atuma pan la pen especially je border ke do inglong ke do Karbi atuma pan e don pe impact bangke kota aki joy bangsi pele vek nangko aphai jo jali nongke la tungke la khola trophy elo koma hala abang kudumang ke lele mati la soteng pulutan de la po 5,61,000 na puta pia ta Karbi long le de pute bang khai si long lab lo he an je tribal candidate atuma pan ke kipi risk lo ba prohibited usiku dan te ko anang anang mati kasi council atuma bangta makasi mitang ade ta long ri chirai kom nangji pulutan ke jok nangji pute mitang ke do bari ma Karbi atum pan mitang he ma hiti ke do fek atuma pan ke itu pene paka puta pinan nabang so puta kilong pene jok si mitang along rilong chirai thi pa ja kong idoko non pin pu pon me jimengang den jong te lage si corruption na son si manda tame ningoi nang ne lo council la tunda la non for line van kut job la nan ta puta kavi si hala don paninkan ker ninkan ko ninkan tharo ke do vek abang thua tum do bonu konta puta we pena jok for line man lo non puta nang selam pipo kwa ho pen nang ke hala tum ke do tang hema ri do vek tamela na tum mena bangke aka prek tum sa ben ji jok kan la puson da thak si along ka prek tam non bang ke ke bang bom lo nili tum la bang so la mangke nili tum hin pen tam Karbi Anglong atun mas council ke ya tum kam ke proposal da ba ka chunuri idun atun rat ka iklen ko nang dia bangke long li hilang abang ke cirai ko akinang sot lo tali li pulan mga itum der de lo ili tumalong ke bang he bangan pen bang ate pen bang ili tumalong ke nang chariya no ili tum burning issue long ke do no na ba hala da kami eviction ni pulo eviction ni kali no ke ili tumang kong si chok ki theng si sosar tum ke no ke chimeng ke jo son lo tante non e prang ke bang ji lang phan ke te ko pilo ki jok wan phan ke klem nai ke pulo tam te fa ke bang ke mitang da ke do barim he mitang Anglong ri ke do ve ka tum ke ili ke no ok ke dam thai ve lo bang long ri long ke he da chukim nam se thelo bang long ri long ke chong da dam se thelo ko si mitang dak ke do barim ma tum pa bang ke kota bang ke pia tinang so la pen aron ri pen ki pi aron ri pen ka isu kota bang ke in ton nang ko council la tum ta athe aron galang tum ma si chini si texer dak secretary tum ki ora tum jitwa kota ke or tum ki isu tum ka chingwai tum ke lada ke bang ACS IAS ka porhia tum sai delo mati pipo sente aron kito aron dollar aron ke kar kan warat pen imithan ke phate siberet bangke so mange chokche la pen ni tum rata tum da isiyo bangke ni tum thonan ko imithan right imithan ki long ja right bangke hang ke dan ko bangsi ni tum hin pen ke polo la pen lada nomor ke thoma long bangke da bangke money lending pen trading license aputha ladak sitame nitum schedule constitution nitum council ke cari arona long bangka nitum hang ke tok pido ladak eli tum hang ke tok pidak do kosi ladak ateng pensi council atum
alang na tumabangke labang so pen ate mansik claim po nangji ko bang sini tun chudo ladak bangke la schedule constitution na do along bang ni tun to ate no na hoda bangke BJP atunta ba hala ruling go patun pesan si unta la schedule lok si constitution otan timanong ge song atunta isi kasik sadu arona teng pengali puete moile to masen nang tung kali ni tabrak pu biji mati masih ini tu memang hal constitution teko kuhan kali setame aron long ketok dagat teng bangsi ini tu setame alang itu empat kacuning ripia bang kasi ladak siksidu lalong council lalong iklen yang ya aron la pesan si pinelo power of the district council and regional council to make laws alang itu lahai alang tu ma chapter long lang alang tu siksini po banang itu setame moladak pende nang itu insir pono ini tu na ano si pinelo lapen hala money lending lapen trading apanta ladak si litun council along aja kuangdo council la tungsi la bang claim nang la sitame ladak ipa claim toya bangke council from hantame si ki tok dak do apa si la so teng pen bang si nili tunta ke hang po la pen la bang so lam klar bangke kopi po si money lending la pen posa ke chuparama bang ku bang pi la pen hala ajak akarbar ne claim sitame itu yor cholang tum an sitame visit dokumen pen mane license ke do pen le papa claim long chot ngangi kunili tum kipo kangke la sitame ile tum along rilong part ke chirai kom je phansini tum kamata nili tum komane behavi part ki claim phan kilang un e le nili tum labang so agenda bang so lam ki khur kali ladake muname tum la so teng pelang kono ladak bangke council atum ladak council andar sidolo power of district council to make regulation for the control of money lending and trading by non-tribals. Ladak si aku dia alam tu mesti contoh ini bilon mau nang letum labang lang kono media bang foto. Lasi ni letum labang so akhir PKM kono bangke ini tu makai si tamen itu malong ri kecirai komi pan abidia pan sini letum bangke karbiang long along deh. Ini tu sidul karbiang long autonomous jurisdiction arlo. Ajala kei atum le claim sita methangkar bile claim non ba non tribal atum le claim non sita me labangke arona teng bange council tum insai ko ki piunji trading license ki piunji aron do pulata aron pen ke lang selang tum binang ko sita me nili tum bangke ladak di have par le claim ji sita me non bangke license bang donang pulata trading license donang ko aso trading license donang ji punili tum ku damate mangke bang akhe non bahan no hopen Bengal pen kewan Bihar pen kewan Rajasthan pen kewan bang ke men ke longli nang nam pan ni bang poisa le duang ta men longli ke nam ni latung kupilo nang ke che ke business amen pen bang ko business nang chuklem pola habi pan ai claim pen si latung ajir ding ko chiplo jon tho ningkan si ningkan bini anang le lutan te la tumba bang ko pila polisi long li nang nam nang do ko inu da long li nam lo putar te la tum inu long li nam long le te bang jet amni chiwan ta pusong si business kon le sa pa jor ko konane alu lin ke ba puroi the bosta isibak pen ko la pen jor pang chen ko oni tu so tu klem jot pili pe la hatan si bang ke nang chipang re bang la hatan si idu tum long le phelang nang ki thi i ba la so polisi si la posi council la tum check and balance bang donang ji ba ili tum katbo ka ve amphang song la pen nang tum media ke claim ang ko korte injir to man se tame la mang so chiru ko ki pipen paglena si tame ili tum dak karbiang long along trading license do man po la pen hala poisa chupara matum jene ba no hok pen ke ba matum bang akhai tum si aprol alak so poisa para makarbar claim money lending si tame lagi lacun ek masih council ek nong mata toro 62 apa 62 alo lang tum claim unji ko ano ke claim unji power ko ano ke claim unji aja pong ahura dak si tok dak lasi labang so putang itun ta inside dung si laki karbiang long mithang dead long ri phang ke cherai ko ma phan misen apidilo ko jok si council apang si tame ke damtang ahithi ambong gitu tax station secretary deputy secretary alang le phanta me ni tum memorandum ate lo ke du alang le phan pijo dam lo lasi la puson
Allah hello alang ni phanta pijir dam lo ala sialang le tum hansta me labang so teng pen ki claim je phan me thang council aja kong ki pheran pen ki claim kon pe me phan sini tum tam me lang tum phan labang so anu kidu tok je pen pilo lakin ni tum ki hantap kali bonta ini tum sik schedule lomba a constitution council a constitution long council a power council tum ki claim nang ji a power long ta dupa ko posisyon teng nang le tum chi har ja non ko bang sini ni tum ta bang so anu bang ken tum chini dam lasi John sialang le tum labang sote pen John si claim lo putang ke council tum ta ke los ka bilo arona teng be claim lo putang ke arivinu ke council phan si pipo ke pini lagi sia mune datu akarbar ke claim tum do kar biang lo ngalo suri poket troket amunit kon si talangan ke claim karbar ke claim tum do la tum yon si license ke do council arona teng pen claim busane council revenue long pigla hola hai kama thalo pen ko isi ke thedong ni tunga benefit bank ke ili tunga long risk tame mi tham ili tumta chirai ko mi phanja ponglong la posi ke bang mi atum phan ke bang bom influx atum phan sa tame tu mi check and balance do ji putan de la hai council tu ke claim nang ya ke nang stop la pele tum rat tum ta me ke jinyan na ke halap council phan ke pachini ke la ili tum ta dai tu lo pu chema ta si ili tum ke de sa tame ka sam phan song pen la bang so ke kambang chi yor kon la posi ni tu mang ke chiwai pon lo ili tum ta me la bang so pinang ana je mang ili tum ta chi song run ko arjak thi pen council long le ti council tum chiwai nai council tum la bang so chirai si ki chirai khip ja ja pong phan tum chirai nai la pen inherent permit pe posi inherent permit nang ji implement nang ji ku ki puat he bang ta la hello ini tum long influx ke bang abang ke day by day bang ke ajo ner lo pupelo aposi labang so bang ke ani hang ling sin nan nup jam nan chi phu jam nan dong jam lo li tum hem adit ado lo ini tum han tuan pu bang ke ini tum hem ko tum man spot long le bang se dum plak lum hor ke or mat ini tum hang ke tang ti lo kar beng long atul mas council ke ili tungge amen cholo ke kar beng long atul mas council ke chude ke parok mati la so posi inherent permit abang yon si pene ili tum council atum abang implement lang tum ho pan implement ko bang atim ke do ke ente Meghalaya son ba Nagaland son Manipur son abang ke dak ke chahan ko people mate na dak ili tum ke non bang ke sensitive pilo hiri mi ang deng lo influx bang lo hai bang itu han influencer ke ong pi khayang posi di itu bata inalen permit council ben deng konote aki jongwan atuwar duji tu kamat apensi di itu ta la hai ang deng ang ke chiwai chisai si nilitum pini nalitum kan bismit mate nami tu kan ke happen ke pasini